coja. ¡Woohoo! Veamos qué más hay en la caja. El inflador. Primero armaremos el inflador. Esto. Lo colocamos ahí. Esto lo enrocamos aquí. Esto. Tenemos el inflador armado. Una red con frencitos. Muchas bolitas de colores. 3 rosas. 3 naranjas. Un verde. Y 3 azules. 3 de slime. Uno rosa. Verde. Azul. ¡Comencemos! En un vaso con agua pondremos unas perlitas. Ahora esperaremos 20 minutos. ¿Por qué tengo que esperar? Ay, no me gusta esperar. Miren cómo crecieron mis perlitas. Tomaremos un globo que es color rosa. Vamos a inflarlo. Lo colocamos así. Sacamos el agua y dejamos las perlas. Tiene que quedar así. Sacamos esto, escogeremos un slime. El verde. Colocamos el slime en el embudo. Lo vamos a presionar con los dedos. Le pondremos perlitas. Ahora inflaremos. Lo atamos. Nos quedaría así. Le pondremos la red. Lo aseguramos con el pedacito. Nos quedaría así. Yo me voy a quedar haciendo más, pero nos vemos en el próximo video. Adiós. Suscríbanse a mi canal y denme más de gusta.